Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung, Taraji lapen Borpung along sorkar pen thangnat kachingthur ason tovar, lang lapen me keleledet ajok kedamtang niphai 26 arni rong arat atum thurpak pen kachesong. Lasonsi kedamtang niphai 26 arni Tarapung, Taraji lapen Borpung along political party pu chipupepin pen rong arat thurpaksi armu okso pen parai kilometer 3-4 anbak armu kachejeng padopon. Laso armu kachejeng along rat chari asong, rong asar, hamphang asong lapen Tarapung arat atum pen chenglok chingrumpet pensi kachesong padopon. Bangso kachesong pon nangkok ke kedamtang penang an aningkan dolo nelitum aphan sorkar pen nangkechaktotlok. Jasemet ke tovar me lang pen chenglok. Setame thangnat kachingthur ason avepin lang. Lasi non nangkeleji MAC election ahut ke Tarapung, Taraji lapen Borpung along ke vote nangkerek aphan vanglongle. Jongsi sorkar pen thangnat kachingthur ason nangklem pipe pute. Lapen vote setame jokje, hele pen nang-apbomji pu setame nelitum ke vote amatsi pipelo pusi rong asar pen ningjepon. Nelitum ke pu abang ke pipe, la abang ke rat lo. Ako neli ke pini ningje daklo, media ta pitame, nephan ke direct sus tame lake. Ne si chak daji. Jongsi kali pute ako neli ke army along ta pherere, police along ta pherere, hele pen ta pherere, kamam pen ta pherere, lake media along ta pitame. Jongsi pute neli abang nephan nang-ap, nang si kaningje pute, ne si kaningje. Lake neli pini rat athengno ningje dakpo. Ahok lo lake. Election time si. Oh, alangtum si chak ave pulo tangte lake ekdom right lake neli ke. Neli ke kithi aphan pherere. Kithi aphan pherere. Apotsi la rat atum aphan la pini nelitum labangso dharna kepedo nangkok. Rat atum pen itum kachesong nangkok, methang akam ongdung pen. Pini nelitum chiri bup pen itum ke pini karja pen pini nelitum labangso slogan kehang nangkok ke nelitum akesung chetheklok apot. Lahelo. Lapen nangkachechak ateng pen nangkepapleng pipedet ajok, Pobitro Rongpi go back, Numal Momin go back, Doctor Tuliram Ronghang go back pusi hang tarampon. Tarapung arat atum no road, no vote puta hangponsi non MAC election aphrang tovar nangselam piponvek nangpo, kalite mo election ahut Tarapung, Taraji lapen Borpung along ke vote amatsi nangrek longde. Vote nangkerek aphan kevang lote rong arat thurpak pen nangkiplunglo pusi rong arat atum ningjepon. Komane bang so daluk langte charchong ponsi pon nangji. Komane bang thilo lo tangte hadak ajo pen nangcharchong si daham chiva nangji. Lapor akesung, lasi kedamtang 2021 aningkan MP atum, CM atum dak Dherla Tokbi arong along road hem pen vangsi nelitum nangchak tekanglo. Jongsi la non iphongphong jongta nelitum nangpahaidet pulo tangte, nelitum ke vote jongsi haidet pulo tangte tovar ke nangkepilo. Lapen nangpi-etlo, sanction-etlo pusi nangpulo. Jongsi haidet lapen tovar chun pamelo tangte anisan chupui nang puta MP Horen Sing Bey ta ningje tekanglo. Sitame pi labangso chak lo. Tovar si chunche jo. Labangso ke chak tum themang dalo. Nelitum karjaplo pu kali. Nelitum methang la Tarapung arat atum kechelat keheno. Nelitum chetheklonglo, keso kechepon lapen labangso adak nelitum kecharchong pon pen loksi nelitum kedam nang. Gari kave apor ajoine, gari chemasi chelat un-e. Laso ajoine pen masi nelitum rong arat atum pen nelitum chethansi, rong 12 an nelitum cheparjusi, pini labangso protest nangkok adim abang ke lahelo. News report, Karbi Anglong Live.